Mga kaidol. Day. Oh, muna na yung game. Ah, wala, Okay, eh. pan mga kaidol. Ada mga kaidol. Wala pun mga kaidol si mga kaidol. Para day mga kaidol. Sore kay mga kaidol ha. Ay, kada. Salamat kay guard. Para day mga kaidol. Kita mura kag mata og kuan. Mga kaidol, sorry kay mga kaidol. Para day mga kaidol na kita na mga kaidol parang tunay lang ang mga paano mo kaidol sa karagatan kaidol. Kaya nangurat sa man may mga kaidol, nangurat sa man mag kuan eh parang mahadili pun may mahadlok og managat nga balod-balod para di po ko mabasa kung to kuan cellphone. Kaya ako cellphone mga kaidol. Dili ni waterproof kaidol, mga kuan lang. Pikoy lang ni mga kaidol. Mga kuan lang ni kining kani maka kalimot ko mga kaidol. Kanang usa ni cellphone na lablab mga Tekno lang mga kaidol, mga pikoy lang mga kaidol ba. Palit ko mga sudlan og cellphone mga kaidol kanang di lang mabasa kay tubig kaidol na oh. Oh mga kaidol. Dire. Sudlan sa cellphone mga kaidol. DIY ni huy, DIY. DIY kaidol. So man mo ni? Mo ni? Muna na. Dili dagoy ni mo dagoy kay kani oh. Aro kani. Mo ni mga kaidol. Mura ba sa Uy, 139 kaidol. O asa ba nga? Pila